Governu liuhusi Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun fó pose ba Prezidente foun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál ho nia membru Konsellu Administrasaun INSS. Serimónia tomada de pose ba Prezidente ho membru Konsellu Administrasaun INSS ba Fundu Rezerva Seguransa Sosiál ne'e ba períodu 2024 to'o 2026 realiza iha edifísiu MSSI Caicoli, Dili. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba estrutura foun INSS ne'ebé simu pose ne'e atu kuidadu ho hahalok korrupsaun no tenke la'o tuir regra ne'ebé iha. Husu ba ita-boot sira ne'ebé sei toma pose. Ohin mós ami lembra, kuidadu ho korrupsaun. Betul tenke la'o tuir nia regra. Atu ketus ferik sira labele dehan katak balu ne'e simu, balu la simu. Labele hili. Ha'u temi tiha ona heróis vivos. Heróis vivos maka ferik ho katuas sira ne'ebé iha áreas rurais, ohin loron la hatene ukun-an saida. Atu fó lembra ba hotu-hotu katak nonu governu konstitusionál hakotu tiha bolsa jerasaun foun. Tanba ne'e ita hakarak ema oan tan, oan tan, oan tan. I depois ita ajuda beibeik, ajuda tan, ajuda tan, ajuda tan. Em vez de haree ba dezenvolvimentu ita-nia rain nian, haree ba oinsá maka ferik ho katuas sira ne'ebé fo'er hela, krekas hela, la hetan liu asisténsia, sira governu tama tan netik lai. Tanba ne'e, ha'u fó parabéns ba imi, ha'u husu de'it imi-nia kompromisu atu katak ne'ebé atu bele simu agora, hodi ita bele serví ita-nia povu ne'e. Serví ho di'ak. Labele hili malu. Xefe Governu Xanana mós la fó parabéns ba estrutura foun INSS ne'e, maibé nia hakarak sira-nia kompromisu no kaer metin devér ne'ebé sira simu. Enkuantu Prezidente INSS, Arlindo Pinto, hafoin simu pose iha diskursu hateten, Institutu Nasionál Seguransa Sosiál nu'udar instituisaun subsetór ida ne'ebé ho nia natureza servisu autonomia administrativu, finanseiru no patrimóniu rasik. Uluk nanain agradese ba Na'i Maromak no matebian sira hotu ne'ebé ohin oportunidade di'ak ba ita hotu hamutuk iha fatin ida-ne'e hodi sai testemuña ba tomada de pose ba estrutura foun INSS ba períodu 2024-2026. Exelénsias, senhoras, senhores. Institutu Nasionál de Seguransa Sosiál nu'udar instituisaun subsetór ida ne'ebé ho nia natureza servisu, autonomia administrativu, finanseiru no patrimóniu rasik, ne'ebé regula tuir artigu 1, Dekretu-Lei númeru 47/2016, de 14 de dezembro, ne'ebé kria Institutu Nasionál de Seguransa Sosiál ho juridikamente medida lubuk ida hodi proteje traballadór ho sira-nia família bainhira lakon rendimentu ne'ebé mai husi sira-nia servisu. Iha Timor-Leste, ita adota rejime jerál seguransa sosiál tuir Lei númeru 12/2016, de 14 de novembro. Kona-ba rejime kontributivu seguransa sosiál ne'ebé kabe ba ministériu kompetente, liuliu MSSI, hodi asegura nia efetividade de implementasaun, nune'e matéria prinsipál ne'ebé sai alvu ba lei ne'e rasik maka prosedimentu instituisaun ba seguransa sosiál nian, direitus no deveres empregadores no traballadór sira-nian, ne'ebé entidade empregadór hodi kontribui taxa kontributiva 6%, no kontribuisaun traballadores sira-nia taxa kontributivu 4%. Husi baze remunerasaun ne'ebé aufere mensalmente ka hanaran baze insidénsia kontributiva, nune'e totál taxa kontributiva hamutuk 10%. Traballadór ne'ebé mak inskreve ona iha Seguransa Sosiál no kumpre ona obrigasaun kontributiva sira, iha direitu ba prestasaun sira ho natureza pekuniária ou iha valór monetáriu. Objetivu atu tulun indivíduu no sira-nia família atu hakat liu sira-nia difikuldade sira. Seguransa Sosiál prevee hodi tulun ba maternidade, paternidade no adosaun, invalidez ka ema ho defisiénsia, velhice no mate. Ba situasaun hirak ne'e ida-idak, tulun sira ajusta tuir natureza no tempu kontribuisaun husi traballadór sira ho nia prestasaun ne'ebé oferese husi Seguransa Sosiál, liuliu liuhusi provizaun tolu, mak hanesan tuirmai: provizaun ba velhice ka pensaun velhice, provizaun ba invalidez ka pensaun ba ema ho defisiénsia, pensaun invalidez absoluta no pensaun invalidez relativa. Provizaun ida ba mate, ka subsídiu mate, ou reembolsu ba despezas funerál no pensaun sobrevivénsia. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.